kgwedina yona ya September le tlhole fela letsatsi le leng selemo sa 2025 nane o lena ke tshitsita mo Africa FM ke nna ne o le buang taba tse melomong ya batho tsa letsatsi ka leng ka batho ba ditsebang ka botlalo mme le tlhotsitse kgaso jwalo ke le hakwe la ditaba lo bela mo jwalo ke morao sa le hlepe e mona wa kuteng pa dihlabeng ha mo gena sima ditsie ke tautona ke tau ya dikgwa ke mama ke le wa dijabatho Mbitsa chief of the highways ke anya ka lao tshwalo ke na le matlaletsa tswedipe ngwana masopa ka mo le senne motseba le mo tlwaela ka teng e re shebe he mo hae sorna e ba ditaba tsa bona ntse di tsamaya jwang empa o sa le bana hore re ntse re na le sebodi se seholo ka mane ka sekutlong ho bona ho bashanyana ba jetse mabele e se phaki phama le khuluko e mabejo makeja kejane e ka ba bekola dinama ile ya o le tsena ya mamedi wa Africa FM re tle re shebe hore na e ba ditaba tsa bona di tsamaya jwang batjha ba tikoloho ya mapoteng le mmagogwana beria ba bile le pitso mo baneng ba menile mekgahlelo e fapakaneng ya setjhaba ho kenyeletsa le makala a mmuso le ba mokgatlo wa puo ya matsoho ho ba thakela ka malebela a kgwebong ka sepheo za o fokotsa sekgahla sa tlhokalo ya mosebetsi o batjha mme re tla ke re utlwe ditaba tsena ka mono ka mapoteng le mmagogwana hara e nngwe he ba iso taba ya fela ditjankana tsa Lesotho di tlhomile pele selemo sa bobedi ka tatellano dikgaung tsa Finite Magazine tsa basadi ba ditsi tsa tshireletso ba tshwereng kanatla mesebetsing ya bona tse bileng ka la botshelela la beke e fetileng moketeng o ne mo tshwaretswe Maseru tse ding tsa ditaba tseo re tlahle re tshohle ba iso ke ya lohehla re be mmoho dinku tse rubong di jilwe ke phoofolo e sa tsejweng e bileng e ya roba tse tsheletseng ya menoto dikwabong ha magadinyana thupa dikaka bosung boneng bosela la bosupa la beke e fetileng ka mo hetaba tsa gona ditlatsa makateng he mmamedi ke na tsepa re utlwana ka 89.7 99.3 90.7 93.6 MHz le ka www.mafricafm.co.ls tla o sia jwang le wena ka mo ka Home Africa Radio Television ke mmanta ba iso ke rate ha le mmanta tsena re phamse matsogo bontsha hore re khutla re ntse re feletse ke bona bokhido maketsi le na re o tenga thabana morena ka mane ka mafuteng bateng ke ba bona bo nthoba a re mametsa le ka hlotse ka mane ke le bo ha lo jwalo maletsatsi ke maletsatsi kadi le na re o shebile a le ka mane ka aga nda fa le sebaka sa le sona re mmoho le molemo a phamisa le tsola hae re bona hore re ntse re le mmoho ngwana masopa o kae re tle re simolle ditaba tsa bona tle se ka ranka nako e ngata kwano tle go tle re fetele ka nqayana taba bohloko eno ha e le jwana empa ona taba ngwana masopa ha ntsa hla mona ke kopa ba tliswa envelope e tshetseng ditokomane tsa mabitso Mamotshabi le bohang Thwahlane e lahlehile meahong ya LNDC Maseru mona ho tsona mono hona le dinomoro tsa mohala motho ya ditsotseng a koptsa ho letsetsa nomoro ya 587 ke 587 ha o letso supa robedi 4 tshelela kapa tshelela 2 supa 3 4 1 ka mo he taba tsa teng ke di fetiseng jwalo he di tsamang jwalo he mohaeso a di tsamaile jwalo he mohaeso ke fete he ke la teng ngwana masopa sebata ke se go metsi ka diatla tse pedi bana wa tseba e be dia moeleng ke na le tsepa ro bile le mafelo a beke a monate sebata monate le bile ke le ka mabalemo mafelong a beke sebata e tente di shabona ke botla o jwalo ke o ta ngwana masopa re nka ntlha rona ya pele e re go tla ka sefuba fa ha o jwalo ha o jwalo metsotso nyana e mashome a mabedi a mina le metso e mmedi re ya ngoreng ya bo robong ha o lo mba sotho ha o lo mo Africa ha o lo How
re ke utlwe ngwana masopa sebata se re na le moeti wa rona ke ha re leboha ha o le jwalo ntlheng ya rona ya pele se na le moeti wa rona wa pele mamedi wa Africa FM e leng tabanyana ya batjha ba tikoloho ya Mapoteng le Magogona Berea ba bile le pitso mo baneng ba memile mekgatlo e fapakaneng ya shaba ho kenyeletsa le makala a mmuso le ba mokgatlo wa puo ya matsoho ho ba thakela ka malebela kgwebong ka sepheo sa ho fokotsa sekgahla sa tlhokahalo ya mosebetsi ho batjha mme a tlobisana jalo le moeti wa rona e leng Tshepang Mosito ke ena re tla hle re simolle le yena he ba haeso ngwana masopa ntate Mosito ana ke se go ba tsele na la se thalo wena ka jeno ntate ha o utlwa ntate ra utlwa gore le bile le pitso ka la botshala la beke se mo le le gupela ka ditaba tsa kgwebo a ba ke re hle go dula gona tabeng ena ga kgobe ntate mo le thaketsweng ka malebela ko go re gona malebela o le thaketsweng ka ona ke a feng kgwebo ha ke le bue ngwana masopa le tani tshete ka mo ga wa me ya le ho ya lo ta le mo ka ona wa batla ba pelwana a di malebela ka theketseng ka ona ge le batjha ba tikoloho ya Mapoteng ya go tseba matlela kgwebo na ka dikopanyo ge ka kgona go hlola mathata a tlhokola mosebetsi jwang ka go kopanya menahano e fapaneng gore na ge ka kgona go hlola mathata a tlhokola mosebetsi jwang go batho mme la ba mekgatla le e mengata le gore na gape se re bile mogopolo o wa gore ke re re ikopantse ke gona bana bjalete le ka mokgwa o pele ge ka kgona go tshebeletsa kgoro ya gona jwang kgoro ya gona ka kgona go ngodisa ka molao ge tsamaile mekatisi ge ka kokota dilo difidišeng tse nepaetseng ke tsona tsela tse ditho tseo re egile ka di utlwa mafelong a nadi ntate Mosito taba e kgolo ke ya gore ga le se le gopeletswe tsela tsa gona le ka etsa go dikgwebo jwang taba e kgolo ke taba yana e pele ntate na tupelo yo le fuwe go bona mokgwa wa go qala kgwebo na ko feng re fuwe malebela go qala kgwebo na kgwebo ge ka e qala ka tsela mofuta o feng mafapha a nong a neng a le teng a ileng a mohlala nka etsa lefapha nka kouta lekala la teng re ne re utlwa gore na gore ge leme ge tlhagisa dijalo tse ntlhagetseng e ka ba ka dikopanyo bo re tlhotlhana tseno tsa batjha ge ka bokota kae mo ka ba fumana kgahlamiso eo le mokgwa wa dimmaraka gore na ga re se re kwekile jale ge se re kopitse ka re dila ka se le ba ka dikopanyo jale se tla re disa go buang re fumane naepeng na ka dila ba taba tse ileng tsa tlhotlhwa ga ba le seking ya taba tse ntate taba ya mosebetsi o qala mosebetsi e ka ba ka naepeng na thupelong e le fuweng ena le fuwe mokgwa wa naepeng wa go le iqalle dikgwebo tseo le di gupelletsweng se di fuwe la e so re ne re utlwa ne re tshepiswa ka bua naepeng re ne re utlwa gore na re ka etsa naepeng jwang naepele e etsiwa ka yo nngwe ga o utlwa gore na go qala kgwebo ntate Mosito ke taba gore ke batla go rekisa ke etse mohlala ke batla go rekisa makwenya mme makwenya ba tana go reka phofo o reke mafura o reke le padi na mokgwa wa naepele le fuwe gore na le o fumana jwang go lekala ditaba tseo gona mafapeng a no ke a gola ntho eo o ileng ga balemogi ba neng ba le re na le banka banka e ne le teng mo ba ntse ba re ruta gore na ha motjha kapo sehlopha seno sa batjha se fihletse dipalo tse itseng re ka kgona go ba fa bonyanenyana bo itseng ba ikalla mokgwa wa business wa kgwebo wa kgwebo jale
na thutelong eo le e fuweng le se le na le mokgwa o le tlo tla le qala ka ona kapa le tlo ba le nako ya gore le re jwale re a qala jwale re a ikopanya kapa mo ditaba tseo lo hangolwa le tanteng fela le batjha le tlo tla le nka dikgato di mo tswellisa ditaba tse pele ka ne ke buela mogana modimo nnete ntate Tsedipele ntate Hlatla Bamedi kaofela batjha ba yeso gona thupelong mono gona tsena thupeleng ka mono ga se ba go bolelela ba ne sentse ba tlosa loso bogolo ba bona sentse ba thea dihlotshwana mono ya tate jale ba tsepamisa menagano gona ba nagana gona la ka kalae ka nnete ba ntse ba tlosa loso tate ebile ke dumela le teng yona ena go ba sentse ba go kota bositsa re tlhokomengwa ga ba tlhoka thuso go bona wala teng ya tate ga ke tsebe ntate na e be na go na le taba e ka bang o e sile ditabeng tsena ntate mo sitwa ka phethele ya taba e ke sile ntate Matlaletsa le Hletse ka mo ke taba ya mmoka ona go o atlega na gona re le diapadiso gore mmoka ona wa atlega o ne go tlhokana e pele ile ra etsa jwang ka le batho bana ntse ka ka tlhoka la botsebi jwale mmoka bona wa tletse go tlile batjha ba tswang ba dikao fapana ba mana ba sebedisa makoloi go tla moo ile ra etsa jwang ge le diapadiso gore re bone mmoka wa phethagala batjha ba batla ka dipalo tseo tse fetang magolo a tsitseng ka nnete ga ke supe gore mona tikoleng wa Boteng re na le moedi mona ntate Leloko Segolonyana ke le motho a kenyang letso haholoholo ntlafatsong ya tikolo ena wa Boteng ke ga utlwa mona le le gona mo tabeng eno ya mo bina mokgatlo a le kile la mo atamela gore le ke le mo betse le batjha belo ka e le gore ka ga go gonaga go na le tlhokalo e ya mosebetsi yo ka mososo o buile ditaba tseo na le kile la mo atamela gore bonyane a ke a le tshetse ditabeng tse go bile le keteleletse le lata mogwedi nnete sale ntate Tsedipele ga re ya ka ga mo atamela molato le batjha ba le batong ke a gola re keteletse re sa mo atamele ge ya re itlhonolofalla go ya go moedi ena e le gobane ke a gola ke dintho tsa ntsatena ka gore batho ba tla mona mohlala dipapatsa tshwara tournament tse kgolo tournament tse kgolo tsa ntsa ka ditshwara gore batho ba tla ga bona ga re ya ntlafatsong ena tsa e tlile go gola letso haholo ya ba ge tobane le yena ya ba re sa botile ka go mogelela empa ka botulo mtlhopheng sa fa re ile ga botsisa go tlo ba le taba e tjena ga re a mo pota ka teng o la pateng ya ba ke utlwa ka go botlile ntate Mosito ke re le bua nako ena ganka re le boa go le buisana le wena ka nnete ke a leboa le Hletse le bamamedi ke a gola tabe ke sile ke a bamedi ba gona bana ba kgethehileng ba mokgatlo wa puo ya matsogo ka nnete e le lekgetho la gona babedi re le batjha ba tikolo ya Maboteng o ka bona batho ba hlagang ba ema mona ba re ke mokgatlo wa batho ba ya matsogo ebile ka go ge le batjha ba tikolo ya mona Maboteng le Hammagowa ge ne bile re na le batho ba mofuta oo ba nang le bokoa ba kutlwa le puo mme le bona ba kgonne go be le karolo ya mmoka oo ebile ba kgona go ba botsa dipotso ga mmoka oo le ka ntse go mmoka go na le mmoka o kgethehileng haholo ena o akareditseng batho botlhe kapa batjha botlhe re le buile gagolo ka Mosito ba ditota ka nnete ke a leboa Motsotseng ke a leboa ntate re kwala mala go gago ka moo mamediša ba nako ke 12 pele re fitlha goreng e ya borobong ngwana masopa a nako e le tšena ga re sana le gore re ka nna ka ya kae kapa kae
empa re gutlela temeng hape ke ya go ka se bua fa se se batla ke tle le bana ba mokgatlo wa puo ya matsogo ke re tlo bona modula wa setilo na go etala jang le go ka se bua fa ntate ngwana masupa re o tla ne e ba mokgatlo wa puo ya matsogo nna bana re tla utlwana le bona tje jwale ngwana masupa nna re tla utlwana tje ga ebe ke batho ba buang ka matsogo ntate nna re tla utlwana ka nako nngwe o tla utlwa o teng ditsebe di a qosha ngwana masupa nna o gotletse ngwana masupa empa ya o re jwalo a ntse itukisetsa gona go gutla le nna ke tle ke pote ka nna tle ke pote ka nna mamedi o Mafuta FM Batswadi barna bacha barna setšhaba kaofela Hlephe chemical e bolaya ditlamatlama o se ke wa kgotha beke le beke mohlwatshepe moroboi metso ya difate le tse o sa di hlokeng jareteng ya hao monyalo wa mafelo a beke ena o fumana botlolo tse 20 ka 1,200 fela ha e le tse hlano tsona o di thola ka 300 fela letsetsa Hlephe dinomorong tsena 64001234 ke re ke 64001234 selemo ke sa 2025 mme mang kapa mang o lakatsa ho bona phetse hantle mmeleng jwale he tseba ka pula madiboho omega oil ke a pita ke re tseba ka pula madiboho omega oil ena ke pheko e kgethileng ya lefu la pelo le phallo ya madi pula madiboho omega oil e beha tswekere taolong e phekola lehlaba e thusa bakeng sa kgetholla maikutlo e leng sona stress e fedisa mokgathala e fana ka boroko e hlatswa pelo e hlwekisa diphio le senya a thiana le serame le nteng e bapale ya maobane e teng mo thusa bakeng sa sebete bothata ka mpeng ho se ntlwaneng hantle moriana ona o matlafatsa mmele le masapo o tsosolosa sesole sa mmele mokgwa wa tshebediso o no kgaba 15 minutes pele o jua tsa hoseng jwale tseba hore moriana wa pula madiboho omega oil o tla e fumana hohle ka ona le Lesotho mme bakeng sa ntle ka botlalo kapa hona o kenya orara o ka letsa palo le batla pele mo ntsa 64001568 jwale he Basotho ba heso ha re neng pula madiboho omega oil e le hona hore le re phetse hantle mmeleng. mamedi wa Mafuta FM ntumelana go le tjena ke re galo he ba haiso mme a se ke itse galo tjena ke matherantleng ya bobedi ditšhankana tsa Lesotho di tlomme pele selemong sa bobedi ka tatelano dikgaung tsa Fine Art Magazine tsa basadi ba ditsi tsa tshireletso ba tshwereng ka natla mosebetsing wa bona tse bileng a ka la botshelela beke e fetileng moketeng o mo tshwaretswe Maseru mme ke lata ka nngena ngwana Masupa sebata ka kete ka la hora le ka ba re sile he bana ye re ka tere ngwana Masupa ha ke tjho tjena ke mmate ka lebelo ke tlo buisana jwalo ke kamane ka mokgatlong ka mane ba re ba mokgatlo re tle tle dumedise mo a tle dumedise ka pela potlako mo itwa rona go tsondate se ko wa tame ko mo tsekele tla tsepedi ya le wala le re utlwile go haga ba bang kapa ba ileng ba mengwa mokeng ona wa batjha o neng o tshwaretswe ka mono ka bo matshega ba ile ba me malona le ba mokgatlo wa batjha kapa hle ke le ba mokgatlo wa batho ba buang ka matsong a go ke utlwe rona sephio mmele ya rona e ne reng ya le wala le sepe ke le dumedisa ka go fela le bana me ba wa Afrika le bitso la ka ke Kokolo Mosollo ke bua mona ke le modulasetulo wa mokgatlo
wa mokgatlo ona ba buang ka matsoho ha ngata o kwata o ke ditoloko tsa puo ya matsoho jwale mme mongelo ya rona ntate wa ka e ne le ho lo bua le batjha haholo ntho e ne le ntho ya batjha jwale le rona e itse ha re utlwa hore atjhe ho lo bua le batjha garage go bohlokwa hore re ka go batjha re lo bua le bona ba tsebe mokgatlo ona rona mme ba tsebe hore na puo ya matsoho e ka ba thusa ba ko ona mo ile go ile a kopa hore a re se ra se bua bonya le bona re beteng re tlo bontsha go hlokwa ba puo ena hape hore na go bane re hloka re ka go batjha se yana jwale ntate ke kgolo ke ya gore le file le bathakela ka taba ya bohlokwa ba puo le ka rabatjha le gore na ba ka tlisa mosebetsi jwang gobana ke be ba legolo sontse o bua gore ha o bua mono o lo bua ka gona batjha ba ka itshimatela jwang go iphatela metsintsinyana ga o lo iketsetsa dikgwebo jwale re sheba ka gare go batjha ka moo bo lo bua le bona gore ba ka itlhaisetsa dikgwebo re na le batjha bana ba na le bokoa ba futo le puo mme ga o ka sheba gona lesotho mone batho ba bona ba bangata o tlo fumana go puela ya matsoho ile batho ba ngata ya ba tshebetsekanya tjena kafo ba bang ba nahana gore ha eyo ha modimo a kopana le wena o e etsa o bona o etsa ntho kgolo a ka lang o e bona fela ba o botse ela ntate o tseba o bua nako o bua o eya ebe jwale o fumana batho ba ngata ba kgadile mme ga bona go le bohlokwa gore rona re ye go bona re tlo tla ka ba ruta ka puo ena haholo gona re le mogala eya ntate eya ntate mme gore ba ya moela jwang taba ya puo eo ke ka nnete bana ba ya moela haholo ka nnete dipotso di ile tsa ba teng nna ha ntse ke bua ka mono ke bone motho o mo le mo a utlwisisa ha re fihla ka ntle a ba o ntso tla dipotsonyana tse ding hobane go latela nako e ke la ka e fua ga re ka ba ka kena ka boteng fela ke ile ka bua ka taba tsa bohlokwa gore na hantle puo ena e bohlokwa gobane mme ka gona ga ke dithetsa ganyane fela nka re puo ena e bohlokwa gobane e nyolla ko batho ba nang le bokoa ba le puo ba kgona go fumana molaetsa ga bobebe mme e kgona gore e kenyeletse motho e mo le mong ya bobedi e ka kgona go thusa gore go thusa ntlheng ya ditokelo tsa botho gobane mohlala a jere lesotho mona ka fela motho e mongwe le mongwe o na le tokelo mme a na le tokelo o na le tokelo ya go etsa ba ya go bua ya go tlhaisa maikutlo ya go ba le thasello ya gona ka gara naga o na o tsetsala wa mme ka nnete ntho tse nang tse di etsala kao fela ga tlo hloka toloko ya puo ya matsoho le gore le dikolong mane puo ela matsoho gona re ditoloko re thusa gore ngwana a na le bokoa ba kutlwa le puo a kene sekolo gaufi le moo a dulang teng e le ntho a ne o thweng go kenyeletsa bohle re sa tseng ntho e mo morago mme ka gona re tlo hloka toloko ya puo ya matsoho gore ntho tsena kao fela di etsagala gore gape ba ka e sebedisa e le boiphihlelo ntlheng ya mosebetsi gobana ke re na sekolo ntho e ntate e sete ga go le ithuta mme ga o gutla o fuwe lengolo mme ka gona le wena o le toloko e ka tlhagisa mosebetsi mane mo ritseng tonakgolo o la phatlalatsa e le komati ka gara nago mosebetsi gagolo ga tsona tjena yona puo ena matsogo e sebile e phatlaladitswe e le nngwe ya dipuo tse molaong lesotho paa gona re le mokgatlo re bone o le bohlokwa ga tšha ba puo ena e se phatlaladitswe mme re a tseba gore kore ga re bue ka taba tsa dikolong fela kapo tsa thuto ko se re bua ka bophelo bohle ka bofela gobane batho ba na le bokwanta twa re ke ra re re na le batho ba nang le bokoa ba kutlwa le puo dikolong kafo kae ene mbela ya motho a nang le bokoa motho a nang le bokoa go ka be le bona ga bokope aje le go sane fela motho a ka tswa a na le bokoa ba kutlwa le puo mme a re a ithutile pueng gagolo e le motšha e mo thusa gore a ikamoele ka pelenyana gobane modimo a ka nna sentse e le mogolo wa re thuso e kae go ithuta ka fo ga ntse ke le moya jale ga le motsena tsa gona taba e kgona go thusa gore a ikamoela ka pelenyana mme a o sheba ntate wa ka puela matsogo
wa ka e thusa le ntleng ya kelello gobane ha o e sebedisa e o bula kelello o bone gore o ka bona ka ntsela le ka ntsela gobane ha o le tolo hantle o phela mafatsheng a mabedi lefatshe la pele ke lefatshe la batho ba na le bokua ba kutlwa le puo aye la bobedi ke lefatshe le la mo reng mo go tlaetse go ke lefatshe la batho ba utlwang mme ka gona ke ka gona go tseng ha o le tologo o borogo pakeng tsa mafatshe a mabedi go bona gore puisano e feta ka mokgwa o hlakileng jwale ntho eno ka nnete e hloka kelello ya e batsi so ke kopa jwala ka tshelela ya sekgowa fela e thusa ntseng e ra kelello gore kelello ya motho e dule le batsi mme ka wena a ka kgona gore a sebetse nna te ke lebile nako ya hao ka nnete le ka moso o tlile go fumane ntate ntse ke le teng ke tla fumaneha ke a leboha ke a leboha a kwala ka mola ka mosolo thank you amedi nako ha ile tjena kiriye ka mane ka le ha kweng ka marakeng hantle ma hlora ke ya borobong Lesotho Daramlink e tsebisa dikereke le setjhaba sohle ka menyetla e latelang e fumanehang hona setsing sa yona. Sebaka sa bodulo bakeng sa batho ba ka bang 60, sebaka sa camping, re fana ka dijo bakeng sa dietsahala tsohle tsa hoseng, tsa motshehare, tsa mantsibuha, tee ya hoseng kapa thapama, diholo tsa kopano, sebaka se kgutsitseng, se phodileng bakeng la thapelo ya boinotsi, moo motho a kopanang le mmupi a potilwe ke tlholeho, dibaka tsa ka ntle tsa di-picnic le ho nka difoto, dipapadi tsa boithapollo le boithabiso, diketswana ka mefuta, ho kgwa le ho theoha mafika, ho betsa dikga, letsetsa 27005453 kapo 58568358 ka nako tsa mosebetsi. Tjhela dilemo di 10 ho fihlela 24 o hloka thuso ka ditaba tsa bophelo haeba karabo ya hao ke ee nka qeto e nepahetseng ka bophelo ba hao ka ho letsetsa nomoro e sa lefellweng ya 80001111 ho fumana lesedi le tlhabollo ka tse latelang: kgatello ya maikutlo, tlhekefetso, tshebediso e mpe ya tahi le dithethefatsi, bokgatjhane ba dilemong tse tlase, ditaba tsa thari le thobalano, mofetsi wa molomo wa popelo, tshwaetso ya mafu a dikobo, HIV le tse ding. Tseba hore ditaba tsa hao ho rona ke lekunutu. Se ke wa salla morao, thuso ya mahala e teng. Le ya fumaneha ho tloha Mantaha ho fihlela Labohlano dihoreng tsa tshebetso. Letsetsa 80001111. O emetseng. Hopola hore bophelo ba hao bo tla pele ho tsohle. Molaetsa ona o tlisetswa ke lekala la bophelo ka tshehetso ya EDPA ka thuso ya PEPFAR. O se fumana jwang smartphone sa maemo ka mohala ka mokitlana. Letsetsa *1 ebe o kgetha option 8. Kgetha e nngwe ya di-smartphone le thathamong tsa mehala le o e qualifielang. Tswela pele o kgetha moralo wa tifiso o loketseng. Ho tloha ka kgwedi tse 3 ho isa ho tse 14. Kgetha leano la tefo ebe o lefa 30% ya peeletso. Lata mohala wa hao mme o lefe mokitlane o salletseng o ntse o sebedisa. O fumana le data, calling bundles le di-SMS tsa mahala letsatsi le letsatsi. Shopo e haufi le wena ho Vodacom ho lefa mokitlane o salletseng ka tjhelete kapa ka sebedisa mpisa o le kae kapa kae neng kapa neng ho lefa. Lesotho Express Network. LCA Compliance Advert. Rona sa le moya sa Moafrika re hlokomedisa babamedi hore re itlamile ho hlonepha melawana ya kgaso le dipehelo tsa license ya rona. Tse ding tsa dipehelo tseo ke ho hasa mananeo a fanang ka ditaba tsa nnete tse sa nkeng lehlakore, tse fanang ka mahlakore ohle ho se motho ya ho boswang. Haeba bamamedi ba fumana a mang a mananeo a rona a sa fihlele dipehelo tsena, ba ka ikopanya le bookamedi ba sealemoya sena. Moo re sa fihleleng tharollo ya ditletlebo tsa bona, ba ka fetela BDRP e fumaneha number 30 Princess Margaret Road, PO Box 15896 Old Europa, Maseru.
how long mo Africa how long Basotho how long shabela kwa rona ke me se swimene ka mra hora ya borobong ngwana masopa sebata re ha ko randa te o lata moiti wa rona o tsana re go bua le yona ka o se a le teng ke ra pela ka mo re go pose mmamedi gona taba rona ke fe a re tla wontlengina ya bobedi re jangana sa Lesotho di tlomme pele selemong sa bobedi ka tatellano dikgaung tsa Finite Magazine tsa basadi ba ditsi tsa tshireletso ba tshwereng ka natla mosebetsing wa bona tse bileng a ka la botshelela la beke e fetileng moketeng o neng o tshwaretswe a Maseru mme re tlo buisana jalo le chief officer le boela ke ena re tlo buisana le ena he ba haeso ha re mo se fetileng teng le tla hopola hore e hlileng kgawi e tshwana ile nko jalo ke chief officer bokang Ramoteng chief officer le bela ga wa mona nang la tsitsitsa Khosonda tsesepe a ba nna tana te re se go ba metse di atla tse pedi ke a leboha haholo ntang ha ga ditaba tse dintse re tlala ka tsa gore ke re di utlwe kapa ke re di fumane go tswa go wena ke ya gore re utlwe ka ditlo mme pele ngwahong ona maikutlo a hao ke a fe o di magawie o e fumaneng ke a leboha ntate pele ke tswela pele ntate ke o lakatsa gore ka tsela e kgethehileng ke dumedise Mosonthei mohlophisi e mogolo ebe ke ya go bokanedi ba ka ba ditjhankana go tswa ka letona go fihlella go ntate commissionera ebe ke re bamedi ba go ba dumela ka tsela e kgethehileng le bona ntate ke a leboha ka leboha thank you ntate o ka kena tabeng ene se ke butsitse ka botlolo ntate Sepe ke kopa o tlo qale potsa taba ka mo ile le ngwana teng ke ya hore re utlwile hore selemong sena gawi ena e fungwana ko wena ha re ba se tlile ne fungwana jalo ke chief officer bokang Ramoteng re batla utlwa maikutlo hore na ebe maikutlo a hao ke ya feng o di magawi o e fumaneng e bolelang wena ke a leboha ntate gawi enana e bolela ditaba tse kgolo ga di go nna e bolela gore ke tlamagano e le nngwe ya Basotho ba basadi Lesotho mona ka hara ditjhankana haholo mafapheng ana a tshireletso e bolela gore re le basadi go a bonagala mo re sebetsang teng re tshwere ka thata mme go na le batho ba elelwang mesebetsi ya rona e metle na ntse re le mo re ntse re le mo ntate ke utlwa tabena o e bua ke batla o tseba hore na motho ya neng a o hlahlama mohlomong boemong bona bo o kgethetsweng kapa bo o hlotseng ho bona ona o setse morao mohlomong ka dipalo tse kae ntate Sepe ga gona motho ka re ngwa hlahlama re ne re se re setse re le bahlano mme ga re le bahlano balo go no tswa a le mong e leng chief officer le wena bana ba bang ba hlahlamang ha ona le tlhakiso e nepahetseng hore na ke o fina hlahlamang ya ntate na ga o tsetsa mala na ipeneje ke kopa o hlalosa haholo ntate na ha o bua ka night pen o bolela na ga o tse ke tsetse tsamayang le tšhelete mohlomong ntate Sepe dikgau tsenana di tsamaya le tsheetso e leng hore re fuwe ka tsela hore dintho tsena ha o di sa tjheleteng re di fumane e di sebediswa ha bo hlalosa holwanyana ke etsa mohlala ke fuwe pampiri tjhelete nka e hlalosang ha ke tlisa Sesotho ya dikete tse 607 e bontshang hore nka ithutela kapa ka sekolo mo di tlo hlahlelwa ka maleba-leba a o hlokomela letlalo manala le tse ding tse ngata ke mohlala fela ke fanang ka ona ya ntate ho na le meropotsonyana e teng ho jwalo ntate ha kore ha re di diella tjena ditaba tsena ga o yena jalo ka o ile wa e fuwa na e se ile a fihla ka pela manga hao ka commissioner ka kotlolo go mmontsha gore hela taba ke ena ke a leboha ntate Sepe wa bua taba ya bohlokwa haholoholo hoseng honana wa Mantaha ke ne ke hlahisa ho
monga setsi sa Ntlokgolo Ditjhankana e leng gona moo ke tshepetseng ho sebetsa teng. Mme ka lebaka la taba tse ntse di etsahala ka ofisi mongaka e leng ena Tate Kgang kapa Senior Superintendent Kgang o tla lokisetsa hore ke tle ke ba hlahisa ho commissioner-a. Eya ntate. Ka le utlwe ka o di beileng ha ke tseba e bona le tlamo ka reng o setse morao re o le boela he ha ka tshebetso eno hao e matla. Ke a leboha ntate, ke a kgolwa ntho e nka e buang fela ke hore basadi ka hara ditsi tsa tshireletso ha re bonahaleng re sebetsa ka thata. Ke nnete hore re sebetsa mo e leng hore re na le palo e fokofokolang ya basadi ha re bapisa la bontate. Empa ke nako e thata kapa e ntle e reng re se re bone ha basadi ba babedi ba qotlwa e leng Chief Officer ka Motena le Mosefileng ke nna le Monsena hore re le basadi re na le boiphihlelo bo botle ba hore mehlala e metle e bone ho rona. Ke le bula haholo mme. Ke a leboha ntate Hlephe ka monyetla o ko fuweng hore ke tlo bua phusalatsong ke tsatsi la ka la pele ke kgalle batho bohle a ntse ba bua. Ao banna ke a o lebohela. Ke a leboha ka tsela e kgethehileng ntate. Ke le bula mamedi hle sheba nako ke metsotso e 10 ka mora hora ya bo robong re ya metsotsong e 25 ka mora hora ena ya robong ke mo tla arwana le go setse fela 15 la metsotso pele re arwana le wena ngwana masopa a o tleka etse sena nna pasai ka pele ka potlako o tlame go jwale re fumane Chief Officer bo kan Ramotena yena e go tlo go la bohlanena mogatwana o khoro ona la motlotla ka gauli yena re tla ke re utlo re homo le yena Chief Officer bo kan Ramotena now sa kwezi Chief Officer era ke ya sebata ke tla khutla se ke tsere Chief Officer ba ka a lo kile ngwana masopa o lo kile ngwana masopa ha o etsa jwalo ke bona mawazi sehlahla a re khotso sebata ke le manetse ke le ka mona ka Bloemfontein le tebele Tshemudi ore ke mametse ke le ka Hatiko ka mona Mantati Pushudi yena a re ka nete nna ke mametse ke le ka Sasolburg ndati Hlephe khotso ka mona ka Sasolburg le wena he o mametse ntima Sasolburg di tamati dumela ka mona he tla go imedisetsa le ba bang beo le ntse lena le bona jwale re na le Marthabile Agostina le yena o mametse re ka man ka Newcastle ke thekong ha ile jwalo ati nthuseng Elizabeth Nketle ena o mametse ka le ka mane ka East London o ska le bala nkone nkere a re ke o shebile ke ka Johannesburg o Willowbrook o a kona ga mametse ke batho ba o kae nna ne o le na tsitsita ngwana masopa bata ke uta era Chief Officer Mongaka go wa mo de la se ka ka je sala ka rona era a go no itse bola ka go mari khaua a go go bola go fumano go wa yo dire ga o mai kutlo a o ya Chief Officer Mongaka ke kopa hle ha o ntumella ke kala pele ke say Chief of the Highway Chief Officer Mongaka khotso ka thaba ka ukwa monate Mongaka hwa Mongaka ha o so nka mohetse tjena ke kopa ke ise tlhompho le ditumediso tse kgethehileng ke mo hlomphe mohlopisi e mono wa ena putalaso ke dumedise bamamedi bohle ba mametseng putalaso ena ya modimo le batho ka moya le ka marangrang ke ipolele beng ba ka hore lebitso la ka ke Chief Officer Bokang Ramotena kajeno ke hlahella mona ho lene se bosiu ne ke tlo di dietsa ho thabo ya ka ke ena e kgaphatsehang ka nnete thabo ya ka ke ena e kgaphatsehang ke utlwa ke qala kgowe mane ke thabetse Chief Officer le boela ka tsela e kgethehileng ha ke mo mametse ho na le ditaba tseo wa di sileng tsa hae ntse ke utlwa hore lona ka tsa tse go thaletse ho bua mo Afrika le nna ke a bone buisa ka nnete a tlile jwalo fela ke o sile mo a leng a e le
e mong wa ba itelekileng ka ho kgetholoha ba direng kopo haibo mme taba yona eno e la mo kenyetsa matebeseng ya mang gape a ka kgonang gore e be o ba le megopotso e meng gape megopotso e ga e gagatse di e la eketsa ke taba eno ya go ja kopo ka nnete mosona wa o le motle a ke re le tsaetse go bona ka fasiteri ga o ne o ka bona mosona o tabotse go felela ka o duma lengwele kamane le nna ka di ne sentse e la ga ke mosheba fela ka mona ena ga e se feta fela e tsheta e kwelela ha o utlwana le kgetlo la gago la pele wa go gapa dikgauti chief office e ne le kgetlo la ka la pele nakong nyane ga ke bekefonetse ebile ke qala le go tseba ka ditaba tse jalo ka morao gore setšhaba sa basotho se re kgethele gore ke lo kenela mojaong gobane ke bona la ke etsa mosebetsi o tswileng matsogo jalo fela ka ga ba entse go yena gona jwang go jalo monate ga re phethele bana chief officer ka taba tsena gauta selemo sena ka fana le di tseo o ileng wa di hapa selemong se se kileng di hapile ke LC se ka chief officer le boela maikutlo a go ke a fela mongaka ke thabile bona ke re heso mokete o teng o mo utlwile chief officer ha dumedisa mo a qala ka mohlomphehile tona kgetlong lena ntate le tona o tlameha o dula mona le moifo gape wa basontseng goba le ne ba le teng kamane ka dikolong ya Manthabiseng empa ena tlasa mabaka a neng a sitse go aqola o setile go ba teng o lokela go bona gore na folakga ena LCS na basadi ba e fokela godimo ga kae ha o bua ka mosadi wa LCS re tseba hantle gore mohlomphedi ke na o phamisa phaka gobane ga o bue ka matlhabisatshong go bua ka basadi ba beyang LCS mmapeng mme ga se gona fela re bona go sontse o na le e mong a kgethetseng boemo bo go bontsha basadi bona ba LCS ba itsa bone mme tsietso e go tlo mofa yona ke gore ga e tlela teng gape le yona eo hele a chief officer ka le o ile haholo ka nnete ga le le o isa ka nnete ka nnete mongaka jale ke kena go yena kgowa ke fetetsena goba ke ena ne ke thaketse fela ga o yena kgowa batshwaruwa bona e fetana le bana ba ketang go fumana mogau ona wa mosotlei ga basotho o bileng teng ka la 25 kgweding ena e fetileng e ne e le karolo ka gare go mmoka oo e mongwe bona ke eno e ke bonagalang ke itsile a na thekeng dinepele o na ene a bua ka go kgetholla gore o ntle boa ka go dinthong tseo ba neng ba kgona go di etsa ka mona ka gare go fitse gore di ba phedise ba ise bana dikolong gohle mo o ne o kgona le mmoka go batho go kopane kae go tla ba le batho ba bangata nne ke ba kopela gore ba feletse ba ise mo ba fitlha ba beye dipolitšhiwa tsa bona ebe jale ba tla ba rekisitse ba kgona gore bana ba bona ba ilo phedisa empa ga utlwa potlologo yona e ne bua ka mosadi yeo ke ileng ka bofelegisa nakong eo a neng a kula gona o bona bonela lefu gaufi ya ba ka nako eno ga gona monyetla wa gore na go ka ba le banga bofeletsang ya batho belela tsotlhe ka thoko e ntse se boikarabello ba ka jalo go monka ke mo feletsa ka monka fela ka phutlaneng ka tlola borokgo le ena re tsamaya ka koloi ya baetsi ke thorwane ga leba ka fihla re ile ke tshetse borokgo bona le ena makgetlo a mane a fapaneng kgetlo lena la bone go la ba dingaka tsa etsa qeto ya gore a koba le sepetlele di hle di fumane hantle gore na go bonala pholo ha e tsamaile hantle a eba o bone ke bao ba o seng ba mantsibua ba tlo mo bona o ka tla utlwa gona ela ba boemo bo jwang gore ebe re tswile ka gona ga ka mona ka hora ya botshelela o seng jalo go thea go ba le mane ga ke na motho e nka bang ka tšhintšhana le yena e nka bang ka fetolana le yena boemong bo ke jalo ke moo ya ba ke tlola mawala re ya bona gore na go ka etsagala jwang gobane go na le bana ba lesotho mono ba kenang dikolo mono mme ba nneng ba le mono ka mosebetsi le mona wa boithuto wa nakwana ya ba ke se ke ba batla ba ipopa ba re thusa ba bona go dinyaka ga di kena di qala ka ena mme ga kgona gore e letsetse bana ba sepetlele se segolo sa bofumahadi mmamogato ya ba
ka nnete ba nyoloha ba potlakile ha re qeta ho qeta mono ba re kuka ga tla ga kena mona ha e ka wa sala ke tla ke mokgoba ha ke so utlwe le ka utlwa ke soletswe ke ditaba tseno kaofela mme jwale ka ha e ne se le batshwaruwa ba bangata ba buang ditaba tse fapaneng hobane ha eba ena ona bopa e mong o na le wa ditatiba e mong a di roka e mong a etsang batho ba ba kaofela ne ke ba thusa ke sa ba kgetholle ke ka tsela eno eo o wa ileng ya fumana gore ka hara batho beo ho buong ka bona gore ba batla ba thusa batho bana ka tsela e nang le ponaletso e ba hlabolotseng hore ebe e fetotse maphelo a bona ke tshifositsa ga mo teng mme ba etsa qeto ya gore ba mmemele mmoteng ono ebe ka nnete ke tlila ke tshwara ntho aka then ba ka ke iteboetse go ba le seabo phutelatsong ena modimo le batho le a tseba hentle le phoso e ba ke se ke eme dipahla letsogo le lephatleng se ntse ke le hlapa ka disaluti ke re ha ebe e tshou kgotso bamamedi ba ena phutelatso ho fihlela nakong e tlang ha re tla ka dikgau tse ngata jwale a o re le wa chief officer salute sir ngwana Masupa ha re bua tsa re phethela na go ena ha re dumella re go tla ka se bua fa a o jwa ngwana Masupa o putlakela ka mane ka o putlakela ka mona ka thupa ke ka ha magarinyana o putlakela ka thupa ke ka ha magarinyana mo dinku tse robong di jileng ke epofolo e sa tsejweng e bileng ya roba tse tshiletseng minoto ka ntse tshiletseng twaleng ha moganyana mono thupa ke ka mosimole moselang la bosupa la beke e fetileng re kutlwana ngwana Masopa o khutla a ena le ngwana Masopa a kwa thaba ka utlwa monate wa lo jwalo hleng tate re o amohela naneng la seseta mo Africa FM ke na le matlosa na le matlosa ke batla ho utlwa ya pele ke hore na nama eo ya diphoofolo tse jweng ke ntho e sa tsejweng le entseng ka yona ba e jele ha o so be le matshwao wa bona go mohlome ka nna ba ikotsi ba ntse ba iphelela hantle fela jwale ntho enana ba belaela e ka keng kuta motho e mong a ntse a ntse ke bone ka mahlo ntlenana ha madijo ha jwale jwa jena tato le takena ke fa mokgotsi mo rong ke matha le bona ba o bone ka keng o bona ka keng kenya ke ntanyana e bo ntanya a wana na ebe ka ba ke le kanyana na ke le la hloshwa ke makanyana mo ola ba ke mo se seng le mo ke ka mo ha o ile ya bonneng ntate wa ka ntena ya ka ya e tala mona ba ke sa bona ka ya go go ba fa batho mona maganya mme la fumana ile la fumana ile ai ine ke se fumana ya ka tsela ina ni jo ka la la ni ke na ka yena iya nana me kore le le ke la le ka luisa le ka le lati mo ba ke ba ihlahlo gona e fela ine pa itse ba ke za hore e ka jwa ka ne ka ba ya tsa ba tseng ka e la bata ba go lebitla go mo ke molomo ya ba ta e ni jwa iya jolo ke se ke ya itsala ntona kgetlo la pele di mo tseno se ka bang nne ka ofela se fitile jwale ke batla go tswa ke re na ntwe ha e fihla banna le dintja tse tsa lona tsa motse ebe ha o sana le hlaba moholo fela ka pala dintjanyana mo mona mo ke tla nya dintjanyana nda swa ke tlo re ke na ha o sana se ye ga bale ya la ga go e di go la ba twa mo tsemba ntse ba ba o ke ka ke mo la ya ya lwa na go nanga ba ka go le tlo ga ne tsa tsona nge di bisi yena e ne di go mala tena twa ha o banna taba e wa mme jwa ntate le go la o wena o le motho ka bophelong ba ho ba letsatsi le letsatsi teng anda o so ba go la go o bolela ya go ba ke tsa tse mpisa mo ke lona ke se di
ke di phita ba e re ke lebeletse o a la ke nka ga di kwa ke lebeletse go di phodi tswe a ye sino sa ka o fela go tsa o di ka ntate o so setse ka tsekae di ba ga la ka o fa ne di phodi e jo mene tseme ya le hona ga ke nana ne ke setse ka ya ke bona nta ta yo le kunyana ke pa tse phetseng ke na ya ga kunyana ke le jile sakala o fela motsemo 7 e fetseng e go di a nna tuze e go be ta di ke di ka ka pa pa wa di ka ka ye ka o matola jwa ke re ke na motsemo e jile sakala o fela e sakala ka ya ha ona le metseng e meng e ka thoko ka mona mo ballang jolo ka lona a ka nta ba ke so fa le mona fe ntate re sa ga o tshwarella ntate jolo ka se le utlwe ka le bona ntwena ke le bonna le tsoma jwang fela le hate ka bohlane ntate se ka tsona e ba ke ntwe e go tsi jolo ka bolekanya ke la go dieteleng ba sangala bana ba nna ke go dieteleng ka o si ke na nna ai ba na ke se mo for my ke tshwa go ba jwa ke a le bontate iya mamedihle a o sheba nako ke se ke a rwana jalo ntate Matlosa ntate Rabolo Matlosa sheba nako ke mashwa a metso e mehlano ke nakwana ya rona le hele nna ke tswe ka diphapising tsa gaso he ba ha eso jwale ke tsebo se yaleng se rameta ngwana masopa no mo ga ka mo se ba ta ke ke tsela la nne ha ho le tho o mo sano tsela la go be ina le tsa potala ba fotla ba mpe molaetsa mo ba nyetsetse molaetsa tsa potala mo ba ntshaditaba ba ta ba le pula ba di go bota ba ta ke utaba ngwana masopa ke a le bona ya ga mashwa a metso e tseletseng a metsotso ka morara ya borobong ka le tla ntshwa ga nomorong ya ka ya tshelela 4 ha o letho 123 mfe ditaba teng tshelela 4 ha o letho 123 ke ana mo tla mfumana hona teng he mamedi wa mo Africa FM o tla mfumana hona teng re re homo he o ka nyetsa le tsaptsapo he maheso nomorong yona eno e o ke o fang yona mfe ditaba mfe tsohle tse o ka mfang tsona a gore he a o so le tshila ke tle ke lokolowe ke tle ke o se matsong a serameta o tla bela re kopana hape le nong la le kakale ya theri o sa ne boisa ha modimo ntse a re bolokile mme re na le tshepo hore o tla dula re bolokile ka mehla le matsatsi